Ada acara, Bang. Sebelum air ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mampir dulu di Kramat Jati. Ini ayah datang sama Pak Lurah dengan segala senang hati. Entar dulu, Bang, main terima, Bang, ini keluarga Bang. Eh, Bang, kalau lu makan dua kendari, jangan lu jual sama bini-bininya. Kalau Pak Lurah datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Gue pengen tahu Pak Lurah datang ke sini. Apa dia mencari kontrakan? Apa dia mau gimana, Bang? Jadi begini, Bang, ayah mau Pak maaf hadirin ini undangan, Bang. Oh, jadi Pak Lurah mau ngadirin acara Qatar 04. Emang dari beduk subuh, Bang, udah ayah harap-harapin Pak Lurah datang kemari, Bang. Udah diharap-harapin, Bang. RT RW saya udah dandan dari 7 hari 7 malam, Bang. Jadi ayah Pak Lurah boleh masuk, Bang. Ntar dulu, Bang, masuk abangnya soal apa, Bang? Eh, Bang, di Qatar 04 punya palang pintu, kagak bakalan izin Lurah masuk sebelum penuhin syaratannya. Oh, jadi itu udah pakai syarat, Bang? Ada syarat, Bang. Lu ngambil motor syaratnya? Eh, Bang, Metro Mini kecil siang-siang aja terus jalanin. Ada syarat apa tolong sebutin, minta motor saya bawain. Agak. Jadi lu pengen tahu apa syaratnya, Bang? Bang, udah lu pindah dari Tangerang ke Dipate cari menantu. Pasang kuping lu terang-terang, adepin dulu RT RW Jawara 1-1. Jawara, Abang. Nah, iya, Bang, sekarang gue pengen tanya sama lu. Lu orang Betawi atau orang Cina? Ayo bego kok makan ini. Buset ya. Kalau lu orang Betawi berarti lu tahu apa adatnya orang Betawi, Bang? Eh, Bang, lu upin lu kok punya malam itu. Oh, ini jawab. Iya, Bang. Buset deh, serem amat dong ngajak golok. Ini baru sebulan, Bang, di rumah gua, Bang. Ngapain, Bang? Nyolongin cabai mulu, Bang. Buset deh. Gimana, Bang? Eh, Bang, ada. Eh, Bang, ikan bawal ada di kali. Kalau Abang jual terpaksa saya beli. Musuh jangan dicari, tapi pantangan kalau di depan mata buat saya lari. Bintang awan saya hitungin berapa satu. Berapa banyak nih Abang punya jagoan, saya hadapin satu persatu. Iya, Bang. Lah ini jawara bukan sembarang jawara, Bang. Ini jawara sering ke masjid, Bang. Nyolong kotak amal. Paling berarti. Eh, Bang, ame-ame, belalang kumpul-kumpul, tabrok biar rame. Kita adu jagoan satu persatu. Jadi jagoan kita mau diadu, Bang. Kalau bisa ada timbalan, Bang. Duit video pasang dadu, pukul tontong di kayu cermin. Ini hari jagoan kita mau diadu, kita tonton rame-rame. Eh, Bang, lo tahu kan tsunami kemarin di Lombok? Iya, Bang. Tahu kan? Tahu. Yang lain pada mati, dia doang yang selamat. Selamat dia sakti. Dia nggak sakti. Apa? Dia nggak ikut. Ya. Eh, Bang, tolong izinin, Bang, Pak Lurah aneh mau duduk di panggung. Oh, jadi Pak Lurah pengen duduk. Iya, Bang. Di atas, bego. Pakai otak. Eh, Bang, jadi Pak Lurah pengen naik atas panggung, Bang. Iya, Bang. Panggungnya gua kan bubuin. Gua duduk di dalam. Gua duduk di balai, Bang. Balainya gua rubuhin. Gua gelar tikar. Tikar gua gulung. Gua duduk di kardus. Kardus gua kiloin. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua copot-copotin. Sebenarnya lu tuh siapa sih, Bang? Oh, jadi lu gak kenal siapa gua? Enggak, Bang. Iya, Bang. Kenalin gua. Iya, Bang. Lupang bangunan. Bang. Apa? Hidup, hidup itu bukan sampai mandi, bang. Ini bocah sangat banget. Baru 3 kali gua kasih jabrik udah mulai galak, apalagi 4 kali. Set deh. Bang dengerin nih bang ya. Dengerin. Beli bakwan dikasihnya pisang, kue kendi rasanya manis. Ini jawara kayak gini nantang. Wah. Bukan sembarang kancil itu kancil, makanya gue kaya. Aye kecil bukan sembarang kecil, gini-gini matang. Oh, mantan pacar. Ya. Asal tahu bang, dia sering di TV bang. Ya, apa? Yang di SCTV. Oh, ini yang di film-film bang ya? Motornya gede. Itu boy kan bang? Iya boy. Oh boy. Boy ayam. Gak bisa gue kalau lihat muka lu kayak, lu tau kan kalau ngecek ayam gunting apa kagak? Ya begitu lu. Iya. Mulia. Bang itu rawe dulunya angker, sekarang rame jadi pemancingan. Bang lu kalau mau jawara badan geger, jangan cacingan lu kan. Bukannya air sono, bukannya air pamer, air sejalan dan air. Oh, sakti banget lu bang. Itu namanya menjadi bang. Ame-ame. Kita lagi begini. Kalau lu ngerem situ. Udah bang, habisin bang. Orang sian banget udah kayak maling TV itu ya. Oh jangan-jangan TV gue hilang gara-gara lu ya? Oh ini abang ya bang? Cukup bang, air rasa udah cukup bang. Saya bersesakatan 04 dan RW 02 cuma bisa ngucapin bang. Gua mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, lurah kayak gini yang ayah harap-harapin. Oh jadi ayah sama Pak Lurah udah boleh masuk bang? Boleh masuk bang, silakan bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.